Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, tuam txhab Family yog ib lub tuam txhab uas nyob rau teb chaws Nplog no tab tom qhib los rau peb tsoom phooj tsoom ywg los ua laj ua luam. Koj yuav tau kev laj kev luam xws li tias kev khwv nyiaj phav lab nyob rau hauv tuam txhab Family dhau ntawd mus lawm. Muaj koom haum sib hlub sib pab xws li hais tias sib pab nrog rau dab kev kawm, kev ua tshoob, kev yug me nyuam, kev tag lub neej txoj sia thiab yog koj yog ib tug neeg xav tau kev sib hlub sib pab no, peb lub tuam txhab Family qhib nyob rau teb chaws Nplog no tos txais tsoom niam tsoom txiv thoob plaws hauv lub ntiaj teb no uas koj xav ua laj ua luam xav tau koom haum sib hlub sib pab. Peb yuav pib cais sib pab thiab txog li 2 lab kij mus txog rau 250 lab kij. Es yog koj yog ib tug neeg xav tau kev sib hlub sib pab thiab no los txhob ua siab deb thiab maj maj sau ntaub sau ntawv tuaj rau peb lub tuam txhab Family tsim nyob rau hauv nab qhov loos Vias Cas, Moos Xas Thas Nis, npab Noom Vias Khas, Khej Tab Lab Doos Nplaj ntawm no. Es yog leej twg nyob ze ntawm no ho tau pom no los tuaj saib tau, ho yog leej twg nyob deb xav tau kev sib hlub sib pab no los txhob ua siab deb thiab peb tuam txhab Family yuav rau siab hlo yuav txhawb nqa koj thiab. Yog li hnub no yog koj yog ib tug neeg txom nyem siab txom nyem ntsis rau lawm, peb tuam txhab Family yuav coj koj mus kom txog koj lub hom phiaj koj siab xav tau thiab yom.